Engori engori dhuli dhuliyóre niyó cíkaiyé de baijja baijja ere, no faille maitto. La hawla wala quwwata illa billah. Yiánor hono asas asé? Niyotore dhoóñr gorí fora foribó de, zendilla niki añí ehón foillám. Nawaitu an usalliya lillahi ta'ala rak'atay salatil fajr, fardullahi ta'ala mutawajjihan ila jihatil Ka'bati sharifati, Allahu Akbar. Engori ze niyot cíkaiyé baijja baijja ya. Ehón akole toslim goróne engori dhoóñr gorí niyot foron. Kiyá? Niyot hoóde cíciba kolob loiyóre taalluk. Dil loiyóre taalluk. Zuban loi honó taalluk nái. Zuban loi honó baza nái. Ze honó niyot, niyot hoóde íba erada goríba de fokot mone. Abar zuhur no sorir, zuhuror sair rakát imam hísabe. Sair rakát foroz nomaz imam hísabe niyot bana de Allahu Akbar. Hén hoile óibo. Naki dile dile cúde bana sair rakát foroz imam hísabe niyot bana de Allahu Akbar, niyot bani dile óibo. Yián ekku zan mone hoór. Assalamu alaikum. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñrar uggwá aziz bái ekkán mosala zanibolla sar. Te mosalar hulasa óiye de, nomaz foron otoba bála ham, al amal saliha, ruza mosolon, nomaz, inor maze dhoóñr goríyore niyot foron. Basi oddi fora foribó, basi oddi fora no foribó, dile dile óile ói zaibo goi. Ehón honnán sóhi, añí onorar muúntu añár bái sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Mor adoror hozorot ókkol, onora añárar fúañti boldo video ókkolore só, sual goró, yíanolla buli beca beci cúkuriya. Añárar eçé 9500 foijjonto fotowa upload óiye. Toi onorattú ze honíkkattú sual ókkol zainto mone hoó de óile screen or mazé diya nombor asé de, íin loi contact goríyore onora sualor juwab ókkolore buzí loiba, zani loiba. Ar faro de óile one zodi notun de óile añárar channel ibáre subscribe gorí, Facebook page ore follow gorí añárar fúañti tákiba. Ibár mazé Islamic interesting video ókkol upload ó. Toi étolla request gorá zadde, onora bálaiyé hamor kiyá support goró, bálaiyé ham ziín asé íinore share goró, no zano de óile cíki lo. Ar báiyor sualor juwab. E mosala yiánor mazé hodin ciz monqul, yáni hádisot, Kuranot asé, wade foriskar, ijmai umma, aslaf ókkolor amal, abar tarikh Islam. Ar hodin akol udda toslim no goré de endilla hodin ciz. Akol udda. Córiyotor mazé nái de hono hoór, Kuran hádisot nái de hono hoór, akol udda toslim no goré. Yáni akol udda buzí fare. Zendilla niki masalan, nomaz foribar somot niyot. Añárar decór mazé, añára Furkaniyar mazé, moktobor mazé, fonná foribar somot cúr gorí gorí ustade hoto fiça há félaiye, e niyot cíkai de. نويت أن أصلي لله تعالى ركعتي صلاة الفجر، فرض الله تعالى، متوجها إلى جهة الكعبة الشريفة، الكعبة الشريفة، الله أكبر. Shorifate wala shorifa, mane no daira to, kintu malic. Engori engori dhuli dhuliyore niyot cíkai de baijja baijja ere, no faille maitto. La hawla wala quwwata illa billah. Yiánor hono asas asé? Niyotore dhoóñr gorí fora foribó de, zendilla niki añí ehón foillám. نويت أن أصلي لله تعالى ركعتي صلاة الفجر، فرض الله تعالى، متوجها إلى جهة الكعبة الشريفة، الله أكبر. Engori ze niyot cíkaiye baijja baijja ya. Ehón akole toslim goróne engori dhoóñr gorí niyot foron. Kiyá? Niyot hoóde cíciba kolob loiyóre taalluk. Dil loiyóre taalluk. Zuban loi honó taalluk nái. Zuban loi honó baza nái. Ze honó niyot, niyot hoóde íba erada goríba de fokot mone, dile dile. Ze honó amal saliha, One sodka gorór, nofol nomaz forór, telawote Kuran gorór, ruza rakór, nomaz forór, uzu gorór, ze hono amal saleha, inor mazé niyot corot. Hoto dolil asé na ze? Naam. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات. Ze hono amal mani al amal saleha binniyat. Niyot, niyot loiyóre óde, niyot sára no. Niyot corot. Tóile ehón niyot íba one dile, dil loiyóre taalluk, kolob loiyóre taalluk. Zuban loi hono taalluk nai. Zubanor niyot, niyot kiyólla fora foribó? Etolla yiánoré honikka zodi dañri táke de na niyot gora foribó. Honikka hoó de zubane niyot fora foribó. Yiánor mazé sówab asé. En buzíle yián bedator mazé zaibó. Hada, هذه هي البدع. Niyot, nomaz foribar somot de dhoóñr gorí zubane niyot fora foribó. Yiánor mazé sówab asé. En honikka buzíle bedator mazé camil ói zaibó. Honikka goltir sáte zodi hoi félai dóre labas, hono haraj nai. No zani to zani gele. Yá to añárar hodún asé de bái, ende geñdai gore. Hadisor hotá hoile geñdai gore, no mane de, no fune. Ulda gore. Kan nuku te dase, yani hadis loi geñdai gore fan, hoijja bazar fan. Hadis loi mukabela gore fan. Endilla jehalot foida ói giyé de, hás gorí Pakistan, India, Bangladesh, Borma, inor mazé yá. Hono hadisor hotá hoile funibolla razi nai. Folana muhtasar sábe hoiye, folana muhaddis sábe hoiye, mufti sábe hoiye, ikká zagói hotá. Buzibálla kucíc uddá no gore, homot buzibálla kucíc uddá no gore. Al iyadu billah. Zuban loi niyot loi hono taalluk nai. Niyot hoó de yián kolob loi taalluk. إنما الأعمال بالنيات. Hámaha zubane de asé niyot kiyólla fora fore. نويت أن أصوم غدا. En hoóre niyot kiyólla fora fore zubane, zuban. Kolobe, kolobe niyot goille sar koi. Añí fozorot dui rakát foroz nomaz foridde. Añí fozorot dui rakát zate sunnot foridde. Fura giyé goi. Abar zubane de asé niyot fora foribo naki? Iín akol uddá toslim no gore hoide. Córiyotor mazé nai de nai, Kuran hadisot nai de nai. Akol uddá toslim no gore. Yián zodi honikka geñdai gore, fora foribo, en hoó de íbattún touba gora foribo. Yián bedator mazé zaibo goi. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.